Никогда не сомневайтесь в том, что небольшая группа мыслящих и самоотверженных людей способна изменить мир. В действительности, только благодаря им и происходят изменения. Маргарет Мид. Вейлари хьо. Вейлар, Абдулла, вистал. Антитеррор. Хаттар дала мегар дарий ас? Мегар ду, мегар ду. Жима ладугӀуш Ӏийнера со, ицци бен со чувоьлла вац, цхьа дуьйцуш бохуш иштта хезйера суна. ТӀаккха цхьа нах бу юкъабевлла, цхьа къамелаш ду, кхидӀа, кхидӀа. Иштта цхьа дин агӀо просто хаттар ду хьуна сан. Хабар ду, хабар ду. ХӀун ду и хабар дерг? Иштта нах бу юкъабевлла бохуш, хьуна хезна долу иштта. Ну, масийтта тоба ю бара, масийтта стаг ву бара цу чохь. Просто цхьаъ дара суна хаа, дин агӀо цу чохь салафизм, кхин а цхьа тобанаш хьан гӀирахь. Хьо цхьа ислам динах ву аьлла, иштта кхайкхам бусалба ву аьлла, иштта ойла йолуш ма вуй, я цхьа кхечу ойлан тӀехь ву хьо, муха ду теша хьал? Довзийтар дарий ахь суна? Йиш ялахь. Ас ала ма элира хӀокху чохь ваха хилча. Ца хеза, со вацара, со вацара кху чохь. Со Делан хӀара ша долу хӀума кхоьллина волу, Делах тешаш ву со, кхидӀа дерг дац. И сел лаьцна хӀума ас ца дуьйцу хӀокху чохь. Ламаз дой, ца дой, ислам дин, христианство, там, это не важно бохуш, важная концепция ю. Цундела на эти личные вопросы отвечать ца до кху чохь. Делах тешаш ву со, цхьаъ Дела ву, я ша долу хӀума кхоьллина волу. Космос, вселенная, галактика, ша дерг а со, оцу Делах тешаш ву со. И всё, ну, ша кхидӀа дерг дальше уже. Бусалба ву аьлла цхьа иштта кхайкхам бац, хӀа, баций? Бац, бусалба динах кхайкхам бац кхузахь. Динах кхайкхам беш берш, 1400 лет вовшийн барт ца хуьлуш, цӀе а Ӏенош, тахана цӀе а Ӏенош. Вайн гирах и барт ца хилар доцу, цхьа а цу хӀуманах къахка бахьана дуй хьайна церан барт ца хилла, цундела иштта реза вац со аьлла ду хьан хьал я муха ду? ХӀа, со реза хилла, ца хилла, иза-м со сайн лаам ма буй, со реза воцуш, шо хӀора саги шен хӀума дуй, бах вай, амма со цунна реза хилла, ца хилла, это вообще не важно. Со мила ву и реза хилла, ца хилла. ХӀора саги шен лаам буй, бах вай, просто цхьаъ именно тоба юй, именно салафист хуьлу или кхин хуьлу, хӀинца тахана араяьлла ахьлу сунна, Тумсо Абдурахманов жамаӀат юй, и бахьана бала болуш ма хиллара йолу. И ю вайн тахана шариатское государство аьлла, шайн дагахь коьрте яьлла, уже Россия дӀаяьлла аьлла. Ткъа цаьрга ладоьгӀуш Ӏаш кегий нах бу, тӀекхуьуш чкъор а ду царна, уьш бакъволу цхьа хӀумаш ю моьтту, цара дуьйцург цхьаъ ду моьтту. ТӀаккха, хьажа, тӀаккха и цара дуьйцуш долу хӀума дуй, и цара дуьйцуш долу. Нах бийца. Ца бийца, ца болонаш хьуна, хьо хаттар делла дела, кхетийта дуьйцуш ду ас. Иштта ладугӀуш болу нахана что дӀагайта гӀерташ дохкуш ду вай, именно цхьа тоба хьа а гӀоьттина, иштта и къамел дӀадоладелча, цунах ИГИЛ-ла хилларг хуьлу. Масала, кхо-йиъ тоба яра, ша верг шариӀат дезаш вара, ша верг ахьлу сунна а вара, но гира-кх вайна цара динарг, вовшийн байа а буьйлабелла. О, хӀун яхьа динарг, терроризм международный, эхь де аьлла, Путин хьа а кхайкхина. 3 миллион сирийц бераш, зударий, шайн чохь Ӏаш а тӀе бомбанаш а етташ, больницаш чу первый етташ, вайна диннарг дина. Асад тахана шен нормально шен дац Ӏаш ву. А цара динарг вайна гира-кх цу дуьхьал бойла хиллачара. Иштта и хуьлу бах вай цхьаъ, иштта тахана санна хӀара сурт дуй. Юха, масала, 99-й год, я Масхадовна дуьхьал ду. И Масхадова полный игилоид вира-кх цара. Шен костюм хачийта ву вай. Америки, Англи кхойкху-кхойкхуш лелаш хилла волу саг вац. Цунах полностью игилоид вира-кх цара. Хьан хӀун яхьа динарг, хьо кафир вуй, байракх тӀехь борз хила хьарам дуй, хӀун яхьа динарг, гимн хила хьарам дуй, хӀун яхьа динарг, конституци хьарам юй бохуш, короче, уже шадерг бале а даьлла, хьо вуьйр ву бохуш, вон ша вейтарах цо. И нах уже бале а бойла. ТӀаккха хӀун ду вай дан дезарг хьуна гергахь хӀинца хьажалахь? Вай хӀораниш, хӀораниш, шен кхетам, ала. И тобанаш, масала, екъаелла тахана, иштта хьал даьлла, чолхе даьлла хьал, тӀаккха хӀинца, масала, хьажа, хӀинца со хьоьга ладугӀуш ву, масала, хьоьгара со нийсо езаш хилча, хӀун ду вай дан дезарг, муха кхоллаволлу хьо и пачхьалкх? Ца жин доцца хьал дай, доцца жоп доцца хьал дон, доцца жоп лон ас, доцца жоп лон, тахана уже кхозлагӀа де олуш ду, и вайн хала дац, тахана дуьхьал веана ван, аьлла де, дуьхьал веанчунна лур ду вай. Вай цхьа а велосипед изобретать еш дац. 92-й года дӀакхайкхина нохчийн къомо пачхьалкх ю, нохчийн конституци ю. Ю цу юкъахь хӀун яхьа динарг тӀом барий, боьча хӀун яхьа динарг кардарий, хӀун яхьа динарг вай исламский хила дезий, вуьшта хила дезий бохуш, нохчийн къомиг хоттуш хӀума а доцуша, нохчийн къомо шайга дӀадина долу амарий, дӀабелла болу лаамий барий, тешам барий, Цу тешам тӀехь цхьа тоба юй, и йолаялар-кх цу тӀехь шайн луъург дан. Кхетий? ХӀан-хӀа, тӀаккха и гӀурт, и цунах гӀуллакх хир дац бах, вай шен хила дезаш долу нохчийн къомо дӀакхайкхийна пачхьалкх юьйцуш вуй, цу тӀехь бу добар нохчийн къоман тӀехь дӀахӀоттахь бах вай, хӀара хӀун яхь динарг салафитский хила еза, хӀара хӀун яхь динарг ваххабитский хила еза, суфистский хила еза ца бохуш. Хьайн салафия хьайгахь йитта, хьайн суфизм хьайгахь йитта, нохчийн къом ма тайп-тайпана ду, тӀехь дӀа а хӀоттий, нохчийн къомо ша вегар реза а волуш. Ша вег хӀинца ойланаш тайп-тайпана елахь а, массара а еккъа иштта нохчийн пачхьалкх вала еза боху-кх боху, ша вег цхьаьна а волуш. Вала ца еза кхоьллина йолуш, вайн дина долу зенаш меттахӀотто дезаш ду вай, вай йина пачхьалкх мел ло. И кхоьллинарг хӀинца тахана гуш ма дай вай, муьлха хьолехь ю. И тахана кхоьллинарг и цу хьоле хьаялийна а гуш ду вайна, и ма дай вай дуьйцуш, цу хьоле ялийна и именно и къамелаш дечара. И ду вай дуьйцург. И нах вай совцабичахьана, вай шадерг а кӀалтар ю бах вай. Тахана хӀинца тӀаккха мегаш ду, и нах совций, и нах-м совцийна болуш ма бай, хӀинца Ӏа буьйцуш буй, масала, салафизм араяьккхина Нохчийчуьра. ХӀун яра, шиизм хилла яц, ик суна хьагуш, иза аьлла, суфизм йисана цига. Салафизм Нохчийчуьра ара мо яьккхина со ваша, суфизм юй цига йиснарг, суфизм цигахь йисана йолуш. Цигахь цхьа суфизм яц, цигахь любой использование ю, къаьмнан тӀехь личчани дуй, суфизм хилла йолу, хӀун яхь динарг, мехк дӀадаккха еза, ваджиб долу мехк дӀа а доккхий, фарз йолу, хӀун яхь динарг, фарз долу мехк дӀа а доккхий, ваджиб йолу маж лелайо вай. Иштта хила ца деза и бехк волу Рамзан, иштта, ладугӀа, Сабадин Абдулла. Иштта хила ца деза, хӀун яхь динарг бехк волу тахана луьла Рамзан Кадыров. Ша мехк дӀа а даьккхина, полный маж вахац, ему пришлось. Цунах уже, цунах шех хуьлуш ву ваххабист. ХӀунда аьлча цу идеологи со полностью дӀатакхуш ву. Цига цхьа а суфизм яцара, цхьа а хӀума яцара. Цигахь просто йина ставка яра. Къам типа. Къам шадерг а. Цхьа жима хьалкхуьуш цхьа къонах ву. Дела, а дукха чӀогӀа дела дуьйцу иштта, цхьа жима. Дела, иштта кхетам ши дош аьлча, наха юкъера вайра иззатта а дой, цхьа иштта нийса ца кхета. Тем, мысль чекх ца яхча. ЧӀогӀа дукха ца дуьйцу ас, сиха волу со. Тамам. Цигахь йинарг просто ставка яра, типа, Ахьмад-Хьаьжа дӀайолийна. О, хӀун яхь динарг, и ваххабисташ, ша гӀазоте арабаьхна цӀа хезна доцуш долу нохчийн къоман дешнаш дуьйцу, фарзул Ӏайн, марзул Ӏайн, хӀун яхь дина чӀичӀбуб Ӏайн бохуш, короче. И хӀумаш дийцина трактор тӀе дӀа а хӀоьттина. И нах ша хьан гуча баьхна, и нахана чу и радикализм чу а йоьттина, и ваххабизм чу а йоьттина, и яржийна, и чӀагӀйина, ведь Путин тӀе а вахана, короче. Цхьа а проблема яц хьуна, ас 6 секунд, короче, решить до хьуна и вопрос аьлла, юха ведь хьа а веана. О, короче, и ваххабисташ бу бохуш, эца Гуьмсехь, шайн эцехь дӀаволавелла, и пропаганда, короче. ХӀун яхь дина, вай коьртош дан деза боху цара, хӀара дан деза боху, важа дан деза боху цара цигахь аьлла, короче. И тема дӀа а йойна. Просто использование ю и цигахь. Цхьа а суфизм яц, я салафизм яц. Кхетий, цигахь ерг политика ю. Нохчийчуьра пример яц тахана, Нохчийчохь суфизм ю, цу чуьра салафизм дӀаяккха. Муха яьккхина просто цигахь долу хьолана хьо реза, просто цхьа мелла тӀехь ца кхиънера со, цигахь хӀинца элира-кх. Тобанаш, муьлхха тоба ялахь, хӀуъа далахь а вай, цу тӀехь хила деза, тӀаккха оцу хӀуманна тӀехь ца кхиънера со, масала, тобанаш ара ма яьхний, салафизмо дина ду бахара-кх шадерг, салафизм ара яьккхина йисана цигахь хӀинца йиснарг. Ткъа царна реза хӀунда ца хуьлуш вай? Иштта дара сан. Нохчийчохь тӀаьхьара маца хилла? Цхьа шо хьалха хилла со Нохчийчохь. Шо хьалха дац. Беркатехь хилла йо. Цига лелаш болу нах гина йо, хӀу суфиша, просто любой нохчиг дӀахьажахь тахана. Любой нохчичуьнга. А салафизм ара муха йоккху, салафизмо полностью тӀеоьжна вайн. Суфисташ хьуьйла вообще бу. Ну, мегаш ду, иза къоман юкъа ницкъ ма бац, цхьанна агӀо салафизм шига ницкъ болуш хьал ма дац, и Нохчийчохь. Хьаьнгахь бу суфисташ шига бу тӀаккха? Суфисташ шига бу тӀаккха ницкъ? Коьрта век. Дера вархьана дац, а хӀу суфисташ дуьйцу, нах гӀаьскхиш кога кӀела долу вай, а хӀу суфисташ дуьйцу? Цу гӀаьскхиши кера ду боху ду хьайза дуй? Шадерг гӀаьскхиши кера ду боху. Нохчи пачхьалкх хьайн кара ю, нохчи пачхьалкх хьан кога кӀела ю? ГӀаьскхиши ю, шеко яц, гӀаьскхиши кера ю. Суфизм при чём тут? Тахана Нохчийчохь дӀагӀоьттина хьал, а Нохчийчуьра салафизм араяьккхинчу, то есть оцу чуьра и салафизм араяьхча дӀанислур ду ма бара, и мел йолу проблема царийн ю аьлла. Ца ба, ца ба, хьо вообще кхеташ вац. Салафизм, суфизм разница яц, салафизм араяьхча дӀаваьлла, хӀа, хӀа, хӀинца эгӀа дӀаволуш цхьаъ дийца, хьайнца кхин дуьйцу. Беда яц, кхетамаш разный бу бара, бора. Кхетамаш разный хила беза бара, мегаш бу бара, элира ас, бу боху вега, коьрте ян еш яц цхьа идеологи. Идеология сар. Коьртехь низам хила деза, ша йолу идеологиш. Ша йолу идеологиш, реза йолуш, дийна нохчийн къомо тӀелаьцна низам хила деза. Пачхьалкхехь, кхечу пачхьалкхехь свободный хьалита, ша верг реза ма волур вац, юкъера волу. Но делахь дукхах болчарна иштта цхьа, тхуна хӀара мега, шуна хӀара мега олий, цхьа хӀума карадо нах болчу нахана, нах боцчу нахана ца карадо и хӀума. Нах вай ду, вайна кара а дийр ду тӀетовжа, Ӏадаташ ду вай, гӀиллакх а ду вай, истори ю вай, шортта хӀума ду вай тӀетовжан цхьана хӀуманна ду, хӀан, дика ду шу, Ӏарбош а хилла, шай-шай хӀора племя а, шай-шай делош. Ну, и ша верг а реза хилла-кх Маккехь, АллахӀ массеран цхьа, АллахӀ самый Всевышний хилар. Шай-шай делой хилла церан разный племенаши. Ну, массара признавать веш хилла-кх цара АллахӀ цхьаъ хилар. АллахӀ уггар лекхарниг хилар, то есть. Иштта цхьа хӀума карадо хьуна, кхетий хьо, адам иштта цхьа вовшах кхета гӀерташ, цхьа къам хилча иштта. Бывает идея одно. И карийр ду бара, кхаьчча цхьа хӀуманна тӀедогӀур ду вай, тӀаккха оцу Мухьаммада деана долчу хӀуманна тӀедахка ца мега. Хьо дукха хӀуманна тӀе даьхкина закон долуш ду, нохчийн къомо дӀакхайкхина. Нохчийн къомо дӀакхайкхина закон ду, элира ас вайга, дуьххьара дӀаволуш, дукха ма дийца. Цхьа дукха дийца везаш дац закон. Хьо волавелла иштта Нохчийчуьра ара яьккхина, цхьа тоба ца яьккхина Нохчийчуьра ара. Сих ма лу, со паргӀат ца яьккхина, паргӀат вистхила. Дика ду, тамам, мегаш ду. Хьажал, тӀаккха оцу нохчийшинца, оцу Делан Элчано деана долуш долу хӀуманна тӀебахча церан хӀинца болу барт. Масала, Нохчийчоь вайгахь ю. Хьаяьккхи вай, гӀаьскхи керара яьккхи вай. ГӀаьскхишигара хьаяьккхи. Сабар де, гӀаьскхишигара хьаяьккхи вай и пачхьалкх. Цул тӀаьхьа нохчий хьа а гулбелла, массара элира цара, тхуна Мухьаммада дуьххьара хьадеана долуш долу дин деза тхуна аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам. Динан тӀебаха хуьлуш, шариӀатан тӀебаха хуьлуш, тӀаккха барт хуьлий вай? Аллахумма салли Ӏала Мухьаммад ва Ӏала али Мухьаммад. Барт хуьлий вай тӀаккха? Элчано деанарг хӀун ду хаьттара аса, Элчано деанарг хӀун ду? Элчано деанарг цуьнан сахьабаташ хьадеанарг ду-кх. Цул тӀаьхьа болуш болу Ӏелам наха цӀена хьадеанарг ду-кх. Цуьнан Ӏелам наха тӀекхийта хӀинца. Мегаш ду тӀаккха. Муьлха Ӏелам нах бу хӀинца ахь хоржуш берш? Ас хоржуш берш Делан Элчанан йистехь хилла болу Ӏелам нах бу-кх. Масалан, дукха бу-кх уьш цу хенахь хилла берш. Муьлхарш собар де лаца цхьа жима исторический экскурс ца яхь, хьо вообще владеть еш вац, ма цо Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа хилла йолу ситуаци. Пайхамар вала ма веллехь, Абу Бакр, там, Умар, Усман, всё. Усман, третий праведный халиф. ДӀахӀоьттинчу моментехь дӀадоладелла цӀий Ӏена дан. По сегодняшний день, по сегодняшний день шииты, сунниты бажа-баьжна вовшийн шайн момент яьлча Иракехь. Церан цӀий. А? Делан Элча дийна волчун цӀий Ӏенний церан, бусалба. Делан Элча дӀа ма ваьлла, цӀий Ӏена доладелира-кх церан. Абу Бакр волчу хенахь. Хотя изза бусалба нах бараш, изза асхьабаш бараш, но цӀий Ӏена Абу Бакр волчун Ӏенний и цӀий. ЦӀий цу хенахь Ӏенний. ХӀинца вайша цига дӀа а вахана, цигахь цӀеннарг хӀун дара хьожур ву-кх вайша. Мегаш и дац ас бохуш дерг. Абу Бакр волчу хенахь Ӏенний цӀий. Ахь хоржуш верг хетарг хьо ладугӀуш вуй? Ахь муьлха хӀинца ахь Ӏелам нах вац. Хаттар луш ву, цӀа дуьххьара боху ахь. ЦӀа дуьххьара боху ахь, хьажа дика ладогӀал ахь. ЦӀа дуьххьара боху ахь. Иштта пайхамар ван деанчул тӀаьхьа барт хир буй вай боху ахь. Ас дика ду, со реза ву, цхьа а проблема яц, пайхамар бохучун тӀехь барт хила. А дальше? ХӀун ду боху ас хьоьга пайхамар ван деанарг тӀаккха? Хьайна тӀехь хуьлуш бу вайшинниг барт хир бу тӀе, со ахь хӀун дуьйцу, со муха динан дуьхьал верг ма вай со, пайхамар ван деанчун тӀехь реза ца хила. ТӀаккха дика ду боху ас хьоьга, дера хир вуй пайхамар вай Делан элча ву тӀе хьуна, АллахӀа вайна ваийтина цхьаъ бен воцчу Дала вайна ваийтина элчан тӀехь со муха ца хуьлу реза боху ас хьоьга. ТӀаккха дика ду, тӀаккха разбираться дан ваха яккха вайшинна. Ас боху хьоьга иштта, хӀун ду и элчано деанарг тӀаккха? Ахь боху, цуьнан сахьабаший, цуьнан юха цул тӀаьхьа баьхкина Ӏелам нахий, уже цхьа элчано деанарг царна ца тоьхна, цхьа элча ца тоьхна АллахӀан шен дин дӀакхачийта. Юха цул тӀаьхьа цуьнан асхьабаш аьшша цунна, юха Ӏелам нах а аьшша и дин, короче. Одним словом, по сей день дӀакхочуш дац, и дӀакхаьчча долуш дац и дин. Иза дуккха хан йоцуш Ибн Баз валира-кх вайн, Ибн Базах вай хӀун дора и дин дӀакхаьчча даьлла хилча. Короче, одним словом, ахь хӀорш болу Ӏелам нах, хӀун Ӏелам нах бу алахь соьга? Вай барт хуьлуш болу Ӏелам нах. Абу Хайнас, и цхьа концепция яхаш ца веана те иза? ДӀа хьагайта. Ца хууш дӀаяйнера теша, муха? Мила ву хьо, Абдулла, хьо цхьа, Со кхетарехь, хьо цхьа концепци яхьаш веана, кхин бусулба паччахь кхин муха хуьлуш ду, вац, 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 хаттар луш бе, ас делла хаттар бе, да ма дац со, вистхила вац хӀинца. Ас делла хаттар меги, Абдуллай? Абдуллай, сих цхьа хӀума хатта меги суна? Абдуллай, цхьа хӀума хаттийта? Ас къамел деш ю-кх, иштта ца ма ер, микрофон дӀаер, яла хьа иштта цхьа кхин баш, цхьа смысл ца хета суна кху хӀуман. Со вистхуьлуш бе, ас цхьа хӀума дийца, хӀума доказывать дина ма дац, ас делла хаттар бе ма дацара ас кхузахь. ДӀа хӀунда яй теша? Абдулла, цхьа хӀума хатта меги хьуна? Хатта. Абдулла. Алиев Усман, Равидни Халиев. Алиев Али, Равидни Халиев. Уьш халифаш боллушехь, омий асхьабаш боллушехь, пайхамаран, саллаллаху алейхи ва саллам, оццул улле боллушехь, церан барт ца хилча тӀаккха тахана муха хир бу и барт, реально хьала? Хьажалахь. И хьуьйра Абу Бакр волуш хенахь, короче. Дела, хьо бе вистхуьлуш ма вац иштта, жима хан лур яцара суна, со цхьа ас цхьа ах минот хаттар делахь, ахь цхьа 10 минот къамел ди. Хьош бу Ӏелам нах хӀун бу ала? Давай, хьал, Абдулла. Хьажалахь. Оцу, что, и царна юккъа разногласия шар цига и дийжа, важ хилар, хӀара хилар, важ хилар, цара вовшийн цӀий Ӏанийра бохучун. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, хьадисах тийша ду вай, тӀелоцуш дуй вай цо хьадеана къамел, иза ду шуна сан хаттар. Дела элча Бухари. ТӀом бу вай боьчу, тӀом. Вай нах бой. Причём тӀом ваьш цхьа хӀуманна цхьа идеологически ма бай, и тӀом цхьаммо ша хӀара деза боху, собадешта. Хьаваьза? Цхьа хьан тӀе тевжа, муьлха хӀума агӀо къамел дан деза ца хета просто. Шу царна муьлха агӀо къамел дан деза хеташ вац. ХӀинца чӀогӀа объяснить до, собар де. Массо а всё разложить. Вай дин агӀо деш дуй къамел, я цхьа просто политический момент. Дин агӀо массо а дуьйцуш ду, собар де. Дика ду, да. Разложить до хӀара массо а. Вай юха цхьа ошибка еш бу, хӀинца юха цхьа ворхӀ юкъе даха вай гена да. ХӀинца, хьажал, хӀинца, дин тӀехь хьо паччахь дӀахӀоттеш вуй, там простой цхьа ши вопрос ду. И далбийм кхин оьшуш дац, и кегаде оьшуш дац, гена валий, цхьа къийса валий, оцу хенахь хӀун хилли, цхьа шуна Ӏийна, халиф важа шура Ӏийна, важа халиф бохуш цхьа хӀумаш ца дуьйцуша, хӀинца, ахь дин тӀехь вай паччахь хӀоттош юй, дин тӀехь. Простой ши вопрос ду, простейший цхьа, и дин тӀехь, короче, и власть яц, и муха хоржур ю, и муха контролировать йийр ю, ахь и механизм ю, и простой. Цхьа концепция йийца ца оьшу, ерриг деха суна, конституция исламский йийца ца оьшу. Просто и ши вопрос ду. Ахь власть муха хоржур ю, и власть, нагахь санна лечу воровать елахь, коррупция, и дӀа муха йоккхур ю, и контролировать муха ю. И хӀума хьадийча волуш хьуна. Кхин цхьа цигахь кего деш. Мегаш ду хьала, ас доцчу жоп ло просто. Хьо юха хьадастийта лаахь, ас хьадостур дуьйна. Дела элчано хьадеънарг со хьаэца гӀерташ ваьлча муха хир дара, жоп хир дарий хьуна? Цо дӀахӀоттийна йолу паччахь дӀахӀоттийна. Собаре, собаре. Хьо лозунг олуш ву, хӀинца, за всё хорошее против всего плохого аьлла, иштта отмазка кхуьссина воцуш ву хьо. ХӀунда аьлча вайн цхьа механизм ма еза, мегаш ду, иза жоп ца хили, мегар ду. Давай. Хьажалахь, тӀаккха, масала, Нохчийчохь в 92-м году дӀахӀоттийнарг, иштта цу хенахь ма гӀоттара со дӀахӀотто лууш ваьлча. Собар дела, цхьа бехк ма била, Абу Тесла. Ты, наверное, забыл? ХӀинца боху цо, элчано деънарг хьалоцу, ша тӀелоцу, аьлча жоп хир деш боху. А минуту назад он говорил, элчано, юха цул тӀаьхьа сахьабаш, юха цул тӀаьхьа Ӏелам нах. Кхетий, элчано хьадеънарг хьуна ответ дац ца ваша. Вот деталеш тӀехь вай тесса, тамам, тамам. Мегаш ду, хьажал, ас 92-м году дерг, масалан, нохчийша дӀахӀоттийнарг, иза со мегаш ду аьлча, иштта цу хенахь гӀоттийна паччахь гӀотто лаьа аьлча, жоп ду иза. Вот когда дуй, дика ду, хьажал. Сабни, аьлла танси. Дела элчано 1500 лет назад хӀоттийнарг, иза, масалан, мегаш ца хили боху, иза вайн мегаш дац. 92-м году нохчийша дӀахӀоттийнарг мегаш ду. 1000, 5000, собар де, собар де. Хьо собар де. Ахь 1400 лет назад хилларг, иза чудо ю. А вай кхузахь чудо яц. Какое чудо? Именно в чём? Муьлхха чудо боху? Пайхамар вогӀур вац вайн боху хьоьга. Вайн пайхамар вогӀур вац, Дала вай вайтан, харжа гӀаьжна халифа вогӀуьйтур вац. Вайн муха? Этого вмешательства у нас нету. Хьажа, маса, ас Нохчийчохь йолуш. Хьажа, ладугӀу, собаре, ладугӀу. Дика ду. ЛадугӀу, собаре. И микрофон дӀаехьа, хӀунда аьлча эхо хуьлун, короче. Къамел дуьйцуш хьалатур ю ахь. Вайна цхьа чудо-опция яц, поэтому на это ссылаться ма де. Вайн цхьа а иштта стигалара чу воссор вац, чтобы вайна этот, яц, власть. Вайна и власть цхьана яла еза. Есть, короче, один способ, только миска саг вуй, вот, обычный житель вуй, цуьнга хоттуш, короче. Цуьнга ахь хоттахь, хьуна хӀун Ӏедал деза, хьайна лаьа бусурба дерг деза хьуна, если под этим что-то понимать, например, или кхиниг еза хьуна, важа еза хьуна, ахь цуьнга хотта, потом там диъ-пхиъ шо ма даьлла, юха а хотта, потому что и Ӏедал ахь контролировать ца дича, иза хьуна коьрта тӀе а хиъна, он начнёт воровать и безнаказанность порождает. Так, цунах диктатура хир ю. Бен Салманний, мила Саддам Хусейний, Ким Чен Ынний, Путинний, и санна диктатура хир ю цунна. Цундела механизм ю, чтобы и хийца можно было. Так вот, и механизм отрицать деш ю. По шариату, Корану, сунна, потому что цигахь и пример ца хилла, цигахь цхьаммо ца хаьржина, миска сагигахь цӀа ца хеттина цигахь, цигахь рабство хилла, цигахь всё, что угодно хилла. И за 1400 лет цигахь цхьанний миска саган право елла яц Ӏедал харжаш. Цундела хьан оха и лозунг чу туху, по Корану, сунна хир ду, и просто лозунг ю, цунна тӀехьа лаьтташ цхьа бух бац, потому что вайн чудо хир дац. И кхетий хьо, и ду тхох дуьйцург. ТӀаккха хӀинца хьажал, масала, 92-м гӀоттийнарг, цу хенахь хилла йолуш йолу пачхьалкх, со иштта цу тӀера дӀавоьду, цара ма гӀотта со дӀа. Хорошо, собаре, хьан дуьйцург кхийтина со. Цу тӀера дӀаволавала мега хьо, но хьо цу тӀера вала йиш яц, потому что ты хочешь сказать, я демократическим способом приду к власти, а потом отберу у них голоса, ала гӀерташ ву ахь, то есть хӀинца шариат ду шуна. Вац, вац, хӀа, ца бо. ХӀинца цхьа масала. Соьга а масала, хьажал, со жимма ву, со хенан воккха вац. Масалан, со цхьа пачхьалкх кхолла гӀерташ ву. Я должен опираться на какую-то идеологию, должен опираться на какую-то цхьа механизман тӀетовжа веш ву со, иштта, иштта, иштта гӀоттийр ю аса. Хьала, 1500 лет назад тек уже гена ду, дуккха хан дӀаяхана, цул тӀаьхьа дукха тӀемаш хилла, дукха гӀалаташ дийна царна дийна. В 92-м, в 92-м году гӀоттинчун со тӀетовжийша ю, и дӀагӀотто мега ас, масалан, цу хенахь ма гӀоттара. Ю, мег, мег, дальше продолжай. А через 1500 лет муьлхачу хӀуманна тӀетевжар бу нах, масалан, вай къомах нах бисча? Цара хӀара уже дӀаделла, это старая эра. Подожди, подожди, хьажа, ахь 1400 лет назад дуьйцуш дерг цхьа чудо ю. Цхьа а цигахь, в чём чудо? Муьлхачу хӀуманна тӀехь ю чудо, оля ас просто ас билгалдаьккхина. Опять, опять. Муьлха чудо ю, ала ас ешала. Хьо система ца кхета. Либо ас адам дуй, вот, жительш буй оцу меттиг. Либо чудо в чём, ала ас просто, либо и хӀума жим тасделла хьуна сан, кхидӀа дерг тӀаьхьакхиъна хьуна сан. Просто чудо в чём? Но хьуна пайхамар ца вайтина. Власть яйтина хьуна, как бы, яйтина. То есть ты её не выбирал. Ты её не выбирал, не выбирал? А хӀунда ваийтина? У тебя этой опции больше нет, ала гӀерташ. Тамам, тамам, мегаш ду. Иза АллахӀ Дала хӀунда ваийтина, оля, бахьана просто, иштта, причина, почему он был ниспослан. Хьажа, хӀинца вай деш долу хӀума дуй, хӀинца хьо теологический спор ян гӀерташ ву из-за того, что мы, а мы выясняем. Суна хьалон, сан кара хьалон, суна хьалон. Хьо теологический спор ма е. Хьоьга бах, есть простейший Микрофон дӀа ма йиша, хала дац, ца просто жима йистехь кхоллар со, сайна а, шуна а иштта. ХӀун хуьлу теша хьажа лаьара суна. Хьо теологию ма вата, короче. Собаре, лозунга а, теологию ма вата. Есть система. Собаре, собаре, собаре. Есть система, есть система, ас хьоьга, хьоьга ас хӀотто, то есть ас хьуна сайга ма елла свобода ло хьуна. Хьо ахлю сунна валахь, хьо милла а валахь, сайн йолуш йолу голос ло-кх ас хьоьга власть хаьржаш. И говорю ему, ваша, диъ шо даьлча, соьгара и дӀа ма яккхалахь, хьан хӀинца вай халифа ву, по сунне выбораш ян ца мега вай, хӀуй и яц, леахь ца леахь цунна, Дела закон дӀахӀоттор ду вай бохуш. Вот и бохуш бу Халитов чат чохь, и Тумсо, важа, массо а ахлю сунна и бохуш бу, что Сан голос хьайоккхур ю баха цара соьга, соьга выбораш йойтур яц баха цо, хӀунда аьлча царна цхьа священный долг ду тӀедиллина баха, дӀахӀотте, бусурбий дӀахӀотте. И ду кхузахь къуьйсуш дерг. Хьо нагахь санна хьайн голос дӀаяла лууш вуй царна? Ну, извини, хьоьца дийца сан хӀума дац, потому что ты идёшь в их рабство. Хьуна цара цхьа Бен Салман хӀоттина, и ты будешь заложником этой ситуации, твои дети будут заложниками этой ситуации, и твои внуки будут заложниками этой ситуации. Ас ала мегар дарий, Абу Тесла? Это не вопрос. Хьан собаре, это не вопрос религии, нийса ю, яц, хьо ахли сунна вуй, ваций, там возникает огромное количество проблем, а и лозунг чу кхусси, например, хӀинца, вай массо а бусург ма ди аьлла. Оцу бусург юкъахь цхьа хӀунехь дина думать деш суффикш бу, хӀунехь дина думать деш ваххабиш бу, хӀунехь, уьш вовшах летар бу, если ты будешь опираться на религиозное это учение. Если большинство бедняков, Собо делаться, собо делаться, собо делаться, Абдулла, собо, ха. Собо делаться, собо де. Абу Тесла, собо делаться, собо де, собо, цхьа секунда. Дальше, да, вот, вот, она сел, да, собо делаешь. То есть, товсаш. Как я понял из вашего общения, хӀокху накъосто, типа, нохчийн къомо дин хаьржам хьалаайбина аш 1500 назад лет веана пайхамар ван хӀунехь динарг деанчул а боху. То есть он увёл это. Но юха аса кхин по-детскому объяснить дийр ду, Абу Тесла, ахь аьлларг дац, со кхетарехь. То есть цу хенахь Дала ваийтина уже президент ву, вай маттаца дийцича. Пророк ву, халиф ву, то есть мила ву? Мухьаммад. Всё, цхьаммо цхьа а харжа везаш вац, цхьа а хӀума дан дезаш дац, цунна ладоьгӀчарна бойла ша беш. И Дала охьаваийтина ву. Цхьа чудо а елла. Всё, микрофон дӀайоьду, мила олеш, да, хӀунда со ву, со ву, со ву, хьан микрофон дӀайоьду. Хьо дӀа ца соцу дера, а собар ца до дера, вистхила валоц, хьо юккъе со. Собар деш, ас хьалатур ву шуна со, вай ма. То есть цу хенахь Дала яийтина власть дуьнен чу. Всё, и вац хӀинца тахана, вайна цхьа а кхин ваийтар волуш а вац. Дала иштта вайна ваьшна дитина-кх вай. Шайна давай дальше шайн пачхьалкх кхидерг, кхидерг иштта шайн де аьлла. Цхьа а хӀума объяснить ца дина цо. И хьуьлла цул а хьалха хилла волу Сократ вац, Мухьаммадал хьалха хилла греческий философаш дийцина и муха хила деза. Цул тӀаьхьа модернизировать деш, хьадеана и муха хоржу. То есть, а хӀара Мухьаммада чисто Делан дин, иштта моральный устоеш и дӀакхайкхий вайтина, пачхьалкх хӀоттий вайтина вац. Это отдельная вещь. А кхузахь 92-м году чудо яц. Охьавосса пайхамар вац Делера хьаван. Вай ваьшна цхьана агӀо харжа ду, вай и муха деш ду, муха хӀоттийна. Дуьнен чохь Ӏадолуш цхьа низам ду, иштта шадерг оцу дуьненан низамехь лела. Иза демократи ю, выбор ю, миска стагана бакъо луш. Вай харжа а хаьржина иштта дӀахӀоттийна. Всё, и ду аша бохург. Цу хенахь санна вайн пайхамар ваийтар волуш вац. ТӀаккха нагахь санна ахьа иштта хьо бусалба дин цу пайхамарна тӀе иштта хила деза бохуш дуй, значит, хьадийцахь баха хьоьга, хьоьга делла хаттар ду, хьоьга дуьхьал хаттарш ло ца баха. Хьадийцахь бусалба динехь оцу пайхамаро деанарг тӀетевжича, муха харжа везаш ву? Муха, мичара ву харжам хилча уже демократи ма хуьлий? Власть мичара ер ю? Пайхамар ваийтар ву вайна, я хӀун ди, мичара вер ву вайна? Ну, цо хьан ма боху, цо ша хьан боху, по кафирской демократии цкъа харжийта баха, цул тӀаьхьа захватить яйти, цигахь полностью диктатура йита баха. Со кхета, Асан меги. Не, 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 хьо нийса ца кхийтара, Абу Матрикс. Цо эр ду, Сахьихь Муслим хьадис ду, ши Къурайш висча, Къурайш вуй, цаьргахь власть ю бохуш. Короче, и ша хьавогӀур ву Нохчийчу, Къурайш вуй, и хир ву вай президент. Юха цо бохург деш дийр ду вай. Цунна цӀий доьттинарг мегаш вуй? Да, хӀинца вай массара а тӀе а дирзина, вайх долу долчуьнгахьа, и маьрша яккха, и агӀо лело еза вай массара а, да? А вай хӀун деш ду кхуза охьа а хиъна, ахлул сунна дикаг ю, иза иштта дикаг хир ю, тӀаккха, иншааллах, когда мы освободимся, бохуш, да? Когда, я не знаю, ветер с поля подует и освободится что-то, да? Вай освободить я езаш ма дуй. Освободить иза муха я еза кхуза? Даш детта ца баха цхьаммо, да? ХӀокху дуьнено хьан тӀелаьцна долу низамаш дац. Оцу низамашца хӀокху дуьнениг оцу шаьш тӀелаьцна долу низамаш тӀехь чекхбовла дезаш ду вай. Цу тӀехь дӀа чекхдовла деза вай, дац. И болх бу вай лело деш, дӀакхаьчча. Вместо этого мы сидим и, короче, тхан иштта ду, хьадис ду, хӀунадин ду, хӀокхузахь дӀогарнаш кафираш бу, кафираш бу. Уьш, короче, каранисташ бу, маранисташ бу бохуш, да? И базар ю-кх вай кхузахь лело. Цхьа а кхин хӀума гой шуна вай лело? Ах, цхьана союз юкъадала дезаш ца хуьлу вай? Цхьа интересный, цхьа хаттар дара, аша ответ дича хоттар дара ас. ХӀолар цунах хӀинца цхьа мультикина дӀадаьккхи-кх вай кху чохь, цхьа 92-й год некъий, пайхамар некъий, пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллям, цо лелийна болу некъ, в любом случае, Къуръан тӀехь, боцуш болу некъ ца хилла цо лелийна, Къуръано бохучул совдаьккхина хӀума лелийна аьлла ца хета суна, со ца хилла цуьнан хенахь. ТӀаккха цо лелийна болу некъ а, къобалбе бохуш болу некъ а, и Къуръан некъ хилча, и Къуръан тӀехь дерг дичахьана ца девлла вай тахана а кхидӀа цхьа нах ца лоьхуш, дуьне мел ду дӀа а оьхуш. Ну, цигахь го, собар делахь, собар делахь, собар. Цо лелийна болу некъ юкъахь выбораш ю. Цо лелийна болу некъ Къуръан ду боху, Къуръан тӀехь базийна болу некъ бу. Вайн власть харжа еза, и вайн власть контролировать а еза. И дуй цигахь, я дац, цхьа некъ бу ма бац цхьа. Ас хьоьга буьйцург Къуръан тӀехь болу некъ бу, со власть дуьйцуш вац, власть аьлла хӀума хьан хир ю ас кху чохь? И дуьйцуш ма ду, вайн Къуръан тӀера некъ буьйцуш ма бац, вайн Ас цундела ма боху, аша дийцинарг аьлла, иза аьлла, ну, хӀин некъ вай бийцича аьлла ма элира ас цундела, хьоьга и ца хаттийта. Ну, хьан некъ. Не, не, кхузахь дерг, Абу Тесла, хьо го? Хьалха и кхин де запутаться ди вай. Кхуза просто дерг хӀун ду, и паччахь хьалха пайхамаро, цхьанна Дала пайхамариг цхьанна иштта йила аьлла, я ма йила аьлла, цхьанна меттехь и хьахийна дац, и боху вай, да? Вай Къуръан лелош дӀадахча, ша воцург Дела вац. Это вообще не о том. Религия, это вообще не о том. Это морально-нравственное, но духовное состояние человека. Диканиг де, вон дерг ма де. Собаден, або. Тхан киснахь паспорт доцуш, цхьана метте воло йо, кхечу пачхьалкхе дӀа, цхьа гӀуллакх ма лаам эца езар ю, торговля лело езар ю. Киснахь паспорт доцуш волур ву йо? Ца вахалуш Ӏаш вуй гӀенса. Иштта пачхьалкх ю и. Но и Къуръан чохь, и Къуръанан хьо тӀехь лелича, хьан йиш ю, хӀора сага йиш йолуш ву, но пачхьалкха и паспорт ду, и Ӏаддита, хьайн Къуръано бохург де, но паспорт Ӏаддита боху вай, и ду вай бохург. ХӀокхара хӀан-хӀа ма дита, короче. Вай цхьа паспорт хила ца деза, и тӀагӀут ю. Вай дина долу зенаш меттахӀитта а ца деза, международный суде дала а ца деза. Короче, и шайга тӀагӀут ю, вай просто по шариату и сунне бохуш. Короче, цхьа гӀурт кегабан беза боху вайга тахана. И ду вай бохург. ТӀаккха лаьмнашка пещераш чу хьалабан Ӏан беза. Да, да, верблюдаш тӀехь хьахкалуш. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Валлахи, чӀогӀа дуккха нер, хӀокху тӀаьххьара хенаш чохь иштта даг тӀе сингаттам хӀоттаза, иштта гӀайгӀа хӀокху даг чу боссаза чӀогӀа дуккха нер. Цхьа ссылка хьакхуссу, цхьа гулам бу керлина, цхьа группа ю, чу вала, Ӏабдулла, вистхила хӀокху чохь. Иштта цхьацца нах бара олу, дӀа чу волий хьожа со. Цхьа пхи-ялх стаг ву, админаш болчух тера ду уьш. Аллахьан динах, субхьанаху ва таӀала, пайхамарах, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна сийлахь болуш болу сахьабатчах а, Ӏелим нахах а, иштта цхьа кхерда кхерча бела буьйлуш цхьа нах бу, делахь. Масне хуьлу, масне керст ву, масне мушрик ву, масне Делан мостагӀа ву, хӀокху динца ийман дилла хийцавелла, хӀокху динан къонах хилла, пайде хилла дӀахӀоьттина олий. Цхьа жимма царна дог лаш алсам. Ткъа къамел до-кх ас, делахь, иштта хӀун ду теша, муьлха Ӏалашонца йина ю аша хӀара, хӀунда ду аша хӀара лелош дерг, хӀунда леладо аша аьлла. ДӀахаьттинчу хаттарна я жоп луш бац уьш. Я хьо цхьа хӀума ала ваьлча, хьуна ала меттиг буьтуш а бац цара, пхоьазза ялхуса микрофон дӀаяйи цара. Шайнаг хьан дуьйцу цара, хьоьга ладогӀа цара, хаттар дечу хаттарна жоп дала цара. Иштта цхьа мелла а хьекъалан ира болуш эр ду-кх вай, жимма ешна болчух, цхьа дешна болчух тера бу и нах. Делахь а доьналла болуш долу хӀума хьакхаделла нах бац уьш. Къонахалла болуш долу хӀума хьакхаделла нах а бац уьш. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, шен нур хьакхадалийта нах а бац уьш. Кху динах а церан цхьа а хьаса бац, кху динах а церан цхьа а дакъа дац. Амма тахана къамел церан хьокъехь дац, къамел цу чохь Ӏаш волуш волу 100 стаге ду. Оцу гулам чохь Ӏаш 100 стаг ву, царах алсам берш вежарий хир бу-кх. Валлахи, биллахи, таллахи, АллахӀан цӀарца дуй боху ас шуьга. Вежарий, хьарам ду шуна шун цу чохь Ӏар. Вежарий, хьарам ду шуна шуна цу гуламаш чохь Ӏар. АллахӀа, субхьанаху ва таӀала, магийна дац шуна шуна иза. Ма Ӏе цу чохь, ла ма деха цаьрга шу цхьа даӀватан дехкина дацахь, ла ма деха цаьрга шу цхьа пайда бан цу чу дехкина дацахь. Тахана дог хьан дин тӀехь чӀагӀделла далахь, ахь цу нахе ла мел духа, валлахӀи, кхана цара бохучу хӀуманна тӀе ван герга ву хьуна хьо. Цара деш долуш долу керстаналлина, оцу ширкана тӀе ван герга ву хьуна хьо. АллахӀах кхера а кхерий, аравала цу чуьра, субхьаналлахӀ. АллахӀах кхера а кхерий, АллахӀан аятан муьтӀахь а хилий, цаьрца охьа ма хуьйшийла шу. Уьш кхин къамел дан буьйлабалла, цаьрца ма Ӏойла шу, шу Ӏахь шу уьш санна хир ду бохуш долу къамелах кхералла, арадовла цу чуьра. Ма Ӏе цу чохь, шун цхьа а бехказло яц шуна чохь Ӏарна. Оцу нахана къамелли, къийсавалари, дин дӀадийцари иза царна дарба дац шуна. ВаллахӀи, царна долуш долу дарба хӀокху дуьнен чуьра цу нехан синош дӀаэгӀийтар ма ду. Кхин цу нахана цхьа а дарба дац. Кхин цу нахана цхьа а дарба дац. ХӀара къамел хезча уьш легӀа ма лоьхийла. Уьш муьлш бу хьажа ма гӀоьртийла иза. Цу чохь верг цу чуьра ара а волий, ла а ма духийла цо цаьрга. ВаллахӀи, и нах кхераме нах бу шуна. ВаллахӀи, и нах хӀокху дуьнен тӀехь уггар боьха халкъах халкъ ду шуна уьш. Нохчийн маттахь къамел ду хьан деш. Цхьа вай къоман юккъехь хьалакхиъна, цхьа бусалбанан юккъехь хьалакхиъна нах хир бу-кх уьш. АллахӀ Дала царна хьакъ дерг дойла-кх царна. АллахӀ Дала уьш боккъала кхета хьакъ долуш балахь кхета бойла уьш. АллахӀ Дала уьш кхета хьакъ долуш бацахь, шена цаьрга цхьа а дика ца гина, АллахӀ Дала хӀаллакйина дӀайохийла и хӀумаш. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вела, ноца да, и цхьа видеош чу кхиссина. И цхьацца болу нах, хьан Дела волчу дӀагӀой, хьан Дела, сан Дела Ӏадвитий бохуш, и видео хеза, иштта дукха нах бу-кх чу бийлина. Со тӀехь. Насчёт бусалба къамел лаьцна чӀогӀа нийса хӀумаш дуьйцу ахь, нохчаша дог лозуш дукха инзаре чӀогӀа нийса хӀумаш олу ахь, цхьамма дас аьлла доцу хӀумаш дуьйцу ахь, бакъдерг. И цхьа бусалба дин тӀехь иштта сомневаться, иштта ладоьгӀначу Дела, хӀара стаг бусалба вуй теша аьлла хета. Ахь жимма цхьа иштта объяснять деш хилча, бан, хӀинца хьалха бусалбаш чу ваьлларг, иштта видео ладоьгӀначу иштта ца хийтира шайна, чу ваьлча совсем кхечу ситуация ю кхузахь бохуш, иштта чу болу, иштта сих-сиха аьлча, иштта, ва хаза хир дара. Чу бохуш ву сан вежарша ала аьлла суна, хӀара мел боьха хӀума ялахь, хӀара антитеррор бохуш верг. ВаллахӀи, чу а долий, дац, эццул чӀогӀа ийман, ислам дуьйцуш, и боьха мотт буьйцуш, къамел дан а ца вуьтуш, хӀара самый спокойный, гӀо, антитеррорс. Вай шайга хьадуьйлуш дискуссий, массо а йийр яра шуьга, вовшах дац ларам бохуш аьлча, чу а долий, жӀаьлеш сайн багош йоций, арахийса ло шуна. Вай шайга далахь цхьа хаза вахьа гӀо санна, гӀиллакхехь санна, гӀиллакхехь къамел дан арадовла мегаш дац шу, вежарий. ХӀара нийса вацахь, нисо везаш, чу а де хаза къамел дан дезаш ма дара вай цхьана агӀор. ВаллахӀи, хьаца суна, хӀинца хьагучу суртехь, хӀара самый Делан хаза къамел деш, собар деш, нислуш ду хӀара, хьаца суна, валлахӀи, мича кхача. ВаллахӀи, цара суна ца хеза, хӀума олуш цхьанне, бегӀа а цӀена, я ала айхьа, я цхьаьнгге олуш. ВаллахӀи, цара тӀаккха галваьлла валахь, чу девлча, хӀокхунна цхьа нормальный дискуссия, чо вай хӀара меттавала хьовса ца деза шу, хаза пример гойтуш. Ва антитеррор вообще галваьлла валахь, цхьа меттавала вай, шу дац, вежарий, чу лелаш, и бен багош ца еза, субханаллахӀ. Галваьлла валахь, цхьа пример мукъана гайтий вай, да.